High vlog. High vlog. High blood. Apa dah kue muai kata papang mau di rumah? The work na ni dati. Vlog first. Garo dati ya. Di pa namin ko. Di babang ka pa din? Maimarkate ko. Rupa yung dito. Diet. Kita diet. Diet. May kami man nagyada daw. Sponsor. Nagbaro ka matain. Hi vlog. Welcome to my guys. Oh, si Janela nandito pala, si Janela. Si Hi Ninong. Hi vlog. Welcome to my guys. Hi guys, welcome to my vlog. Katawang. Apa ya? May pinag-circle yun ko ya. Brenda table sa kami do ko ah. Pahinga kayo. Kita pumupunsyon. Oh, uray ah. Nagururay. Bibigil ka. Ano, babae ko yung puto. Ayan, para makita yung mga nag-attend. Hello, I'm Kim Philippines. Hello, vlogger. Anong channel? Kuloma Adventure. Kuluma Adventure. Hello, Kuluma Adventure. Yan. Subscribe and share, like. Don't forget. Don't forget to hit that notification. Don't forget to remember me. Kanta yata yun ah. You forgot me. Ayan. Yeah. Honorary Filipino. Filipino. Good. Filipino. Yeah, the black Filipino. Only one hair. The black Filipino. Only one hair. Only one Filipino ah. Yeah, black Filipino. Mother Filipino, father Filipino. Brother, mahal ko Yeah. kayo. Mahal. Mahal ko kayo. Mahal. Oh, good. Masarap. Masarap kumain. Sarap ko yan. Yeah. Masarap. Makita yung mga nag-attend. Hello. Ayan. Para wala silang masabi na baka hindi kayo pumunta. Naka-heels pa yung guard ni Tita. Sa Moscow ka kasi. Jordi ko namin na may tungkol kanta na eh. Naka-heels. Hindi karkaro sa akin. May panarang pa yun ah. The chef guys. Pato. Kaldeng. Sinang palungan ng kaldeng? Right, love na mabasay. Bilintanin namin eh. Ayun, kita rin. Kumpay mo si Recto no lunay? Uy. Kaya tagpanita no lunay. Nagkal-upload kan kulatan. Diyan nag-video close. Uy na. Nilasin kong to ti ko na to. Kaya kang kanto ti kopya na. Yes, hello from Pangasinan. Pangasinan. Subscribe you ah. Ano pang pado? Watch my YouTube channel guys. Please subscribe. I'll leave the link down below. Yeah. Nayan ako na lang. May expose na ko to Popsi. Uy na. Makita dati beauty. Baka makita na ko sa Milview. Maala ti beauty. Milby baka naman. Pwede pansin-pansin naman pag may time. Hindi na nakamove. Hindi na mamasin sa Milby guys. Hello Manila. Ninay, shoutout ka mata. Sang po mo. Welcome to Canada. Hello vlog guys. Welcome to my guys. Hello Canada, welcome to my vlog. Right. Go. Vlogger ka ng goal. Yan na, baglang ako. Pagliliwan. The YouTube mo, Tol? I-subscribe yung ato pang ado. Nabinud nga eh. Ano umado ti subscriber. I-search nyo yung Kuloma Adventure. Thank you. Yung jalan to Canada, nakadandanon ti lato-lat na lato-lato. Kasi ano, kasi
tay? Sa ano ba? Lakas na di ka man lang kagay ayam bulan. Ala! Binamatan mo. Agigid ko malag ti bula. Kulare. Hinanga gusto. Ano yan? Uy, Hindi naman siya. Oh, lakay ko na dyan. Lakay ko na dyan. Anam mo. Latag-latag ka dyan. Sangay, B. ayaw! Tapos si Kasdimon. Ay! Madiyan na kayo! Ayan. Sige, ma. Sige. Latik mo lang ka ng mabot. Tapos may tikol kami yung glass niya. Nakamay ko ba yung gumigilid? Ba't ito yung gumigilid? Ay, paigdamon. Madi na kayo. Nagriga na straight. Yan ito no natal na sa mo ko. Ay, ayam lang nata ini. Ay. Oo, gigi kahit. Maya ta. Sabay. Patay mo muna. Sabay na to. Yun. Kakadali rin. Palakpakan, palakpakan. Metropolitan na. Very good ah. B, okay, 1 second na, Jimmy. Ayaw mo tayo ba? Ayaw mo tayo. Confident na ko ni. Okay, ang tayo teacher guys. Na nakuha na. Limitay lang tayo. Kaya kami tagtaga rin. Aray! Sino ba mas malaki na? Sa akin na ito, iuwi ko na po ito. Thank you. Ay, binigay naman sa iyo, di. Iuwi mo na. Baby shower. Ha? Paano? Suggest tayo pa inagan, B. Ay, ano ba? Ano ba? Awala, di naabot ito daw, di naabot ito daw. Dito, patpat. Woo, woo. Wala na. Dahil na eh. Daan lang yan. Hindi pa dabag na lang. Awala, nabutan ito daw. Miss kita tayo, hindi, naubong dami gawin. Oy. Wow, galing ah. Awaray, talaga tayo tayo tunan. Kasi nga hindi nalain ka, nagagaga po ng Pilipinas. Important kami. Imported. Ayan. Wow. Dito. Pinabot ng ulan. Maluwag dito. Oo. Wala ka, kumusta? Kita manay. Wala pa. Oh, going home. Congrats, ate. Sige, bye. Bye, Lolo. Bye, see you next time. Ay, Okay. tapnog. Picture daw. Bye-bye po. Ay, bye-bye. Okay na. Pera usog. Hey, Maya terno da. Adatingin na yung sinsina. Sinsina nga sa. Pagka sapato. 1, 2, 3. Ayun. Smile, Janela. Smile. Give a smile. Give away. Good. Next year, balasan ko atin. Uninong ko na. Matudwan pa ito Uninong ka na. Matudwan ti mayo. may matudwan pa ito may sanga isno ako. Balasan ka eh. Hey guys. Ayaw. Hindi ka na nadawa pa rin ni Petma ng beauties. Game 1, 2, 3. Goray. Ay, sige. Go guys. Say hi. Say hi. Barbie. Sila sobraan. 1, 2, 3. Once more. 1, 2, 3. Happy. Wait lang, nag-montage siya. Okay. Oh! Sabay. Ayun na, nag-depan. Wait. Ay, B! Yaman niya kayo ni Papa ang tindi ko yung Brian nagpitsa.
Woy, na kaya aming kayang. Ako kaya tisango, lumapat mo ka. Diyan ka likod, uncle. Kakaiso na nga nagdadapon. Naglapa. Kompleto. Kurang kay Brian. Okay, 1, 2, 3. Brian, kurang. Oh, nagadaw. I want Nick. Ayan. Umayan. Urayan tayo, umayan. Yemi, come here. Okay, let's go. Okay. 1, 2, 3. Okay. Nagadoata, nagpili kayo talat lang. Ay, sige. Sige. Ingat. Thank you po, congrats! Sa Sabado, di balot tayo, di pala. Sigawan mo't angkal. Nagpigsan. Shit. Kakayuman, chos. Opo, naglalayong dabi. Bilang ay ayaw mo. Liya.